tonse pamodzi makamaka tikudziwanso kuti muwiki tango kwangula kumeneyi kwachitika ma update osiyanasiyana okhuza naso ndi Iran, USA, Venezuela komanso maiko osiyanasiyana. So apa tifati ngokupasirani ma ena mwa ma update amene achitika mwiki tango kwangula. So update yoyambirira ikuchokera makamaka kumeneku ku Iran versus USA. Kodi kumeneku choyambirira chimene chachitika mkati mwa wiki tango kwangula ndi chiyani? So kumeneku akuti msika wakulu kwambiri kumeneku ku Iran udayaka, ndipo mashopu odusa 200 asalazika, ndipo chimene chidayambisa moto umenewu sichikudziwika, ndipo zimenezo akuti zidachitika 1 hour itangotha pamene Iran inatumiza drone kusitima makamaka ya USA, ndipo USA inaombera drone imeneyi. Koma patangotha 1 hour ndi pamene anthu aku Iran amazafuna kuti msika wawo wayaka, umenenso makamaka mashopu osachepera 200 asalazika. Update ina imene yachitika mkati mwa wiki ndimene tikuseserekabe ndithu ndi ma update tikuonanso apa USA akuti yafika kumene ku Nigeria, ndipo asilikali panopa makamaka ali kumidzi kumene kuthana ndi gulu limene limazitcha kuti Islamic State. Tonse tikudziwa kuti ku Nigeria silamu ndithu akumapha akhristu, silamu au chigawenga amene wawa odana ndi akhristu. So USA alowererapo, ndipo tikunena panopa ili kumene ku Nigeria kusosolana ndi gulu limene lomwe limazitcha kuti Islamic State. Inaso ma update imene yango kwanguka makamaka wiki rangomaliza kumene iyi. Tikubweranso ndi update inaso imene tikuona kuti India akuti yasiya kugula mafuta ku Russia, iyo yati iyamba kugula ku USA. Kodi inu pamene pa mukuganizapo chani kuti India yaituluka Russia yati mafuta awo izikagula ku USA? Kodi zimenezi zikutanthauzanji? So tikupitirizabe ndi ma update amene achitika mkati mwa wiki imene. Tikuonanso update inapa kuti Donald Trump anena kuti supreme leader wa Iran kumene aliko anjenjemere komanso azigona maso kunjira chifukwa chilichonse chikhoza kuchitika. Kungopherapo mang'ombe akuti dadiwa amamenya kwambiri, Donald Trump amamenya. Wapereka warning kwa supreme leader wa ku Iran amene kuti azigona maso ali kuchiseko. Kodi zimene zikutanthauza kuti chani? Donald Trump kapena asilikali military ya ku USA imupha ameneyi, imupanga zotani, amusowesa? You never know. Update inaso imene yomwe yachitika mkati mwa wiki tango kwangula kumene tikupitabe ndi ma update osiyanasiyana. Update ina ndikuonanso kuti Iran yalanda masitima awiri amene adanyamula mafuta koma sanatchule kaye kuti ndi adziko lanji, ndipo last week anagwira ya ku Egypt. Iran tikuonanso kuti ili active kupanga zinthu zosiyanasiyana, koma dzulo limeneli yagwira masitima awiri amene adanyamula mafuta koma Iran sidatchule kuti nda dziko lanji. Zambiri zikuchitika pano pa dziko, ndipo chomwe timanena chokuti azongazi mapanga follow Nyasaland TV ndikuti palibe chomwe chingakuponyeni. Update inaso tikuona kuti dziko la USA lalamula nzika zawo zonse kuti zichoke makamaka mu Iran pompano. Nzika ina ili wasemena inali ku Iran kapena yomwe ili ku Iran mpaka dali pano yalamulidwa kuti ichokeko, china chilichonse chikhoza kuchitika. Chabwino atikupita bene ma update osiyanasiyana. Tikuonanso apa Iran akuti yakana kusiya kuphika uranium amene amapangira mabomba a nuclear. Tonse tikudziwa kuti USA inapereka warning komanso kuwauza Iran kuti chabwino siyani kuyuza zakutizo. Tonse tikudziwanso kuti Donald Trump ndi deal maker amene amafuna abwere ndi deal mugwirizane chochita akena kumupange follow. Once munapange follow up amangobwera ndi chiopsezo kapena kuona kuti achite motani. So Iran tikuona kuti yakana kusiya kuphika uranium amene amapangira mabomba a nuclear. Ma update tikupita nawobe ndithu ma update alipo ngambwi. Tikuonanso apa update inaso from makamaka kuchokera ku Iran versus USA kuti dziko la USA layamba kuloza chala dziko la China kuti lero makamaka aisa bomba la nuclear mwachisisi. Tikuona kuti USA yaloza zala China
kuti China ayisa bomba la nyukiliya mwachisisi. Kodi inu mukudziwa zimenezo kuti China yayesa? Ifenso sitikudziwa. Update imeneyo from makamaka Iran versus USA. Taonamo China mmene momwe tikuona so apa kuti North Korea yaputukula makosi makamaka ndi kupha ana ku secondary school azaka 15 ndi 16 chifukwa amaonera magemu makamaka pa Netflix. Dziko la North Korea silimalola internet ina akupatula yawo komanso social media Netflix makamaka zosaloledwa zimenezozo. Mu 2021 anaputukulaso makosi ana aku primary nkhani yake yomweyi amaonera video games. So tikuona North Korea ndi amalamulo a strict mwana amene ali makamaka less than zaka 18 asakhale ndi internet. As long as akuyuza internet ikhale yakwawoko komanso recommended kwa ana achicheperewo. So ndi nkhani yomvetsa chisoni ku North Korea kuona ana zaka 15 16 okuti sanakwanise zone 20 yakuti akuzengedwa makosi, kwapinda makosi kamba kuti aphwanya malamulo. Tikuonanso apa update ina kuti makamaka anthu 31 afa ndipo 170 avulala kuopsa munthu atalowa mu mzikiti anthu akupemphera ndi kuphulisa, imene mchingerezi imatchulidwa kuti suicide bomb, kumene makamaka ku Pakistan mzinda wa Islamabad. Tikuona nkhani zopsa anzathu kumene kwamazipereka kwa aluya uku kutenga bomu ndithu pita musika muja ndi kuziphulisa. So zimene zizachitika ku Pakistan mzinda wa Islamabad kumene munthu apanga suicide bomb kuziphulisa yekha ndipo anthu 31 afa ndipo 170 avulala kuopsa. Update yomaliza ikhale ya Donald Trump imene tikuona kuti mtolangani mamawa adafunsa Donald Trump ngati video imene adayika makamaka yokhuza na former president wa America kumene kuku Barack Obama akuti adamfunsa kuti video imene adayika mangozi ndipo apepesa kapena achita chotani. Donald Trump yankha anati sizidali za ngozi komanso sapepesa dadi amamenya. So amene ndi ma update ena amene tidatolera mkati mwa wiki imene ikuphatikizaso imene ya Donald Trump imene yangochitika chakumene adapanga edit chithunzi cha Obama ndi mkazi wake kuapanga anyani ndithu ndi kuposta pa social media platform yake imene anthu okuda ochuluka adakwiya nazo kambaso kokuti zidaonesa racism kapena kusankhana, ndipo Donald Trump wasindika kuti sangapepese ndipo sidali ngozi, zidali zokonza zimenezozo. Kodi in comment yanu ndi yotani? Ngati muli pamudzi pano usimewala kupanga like, share komanso subscribe. Kusanzika timakhala tasanzika kale tingoti ti komanenso nthawi ina tapangani subscribe. Stopping it.